madhwamana wa daula mbali na mbali mlo pvanu, kwezi wanama makadre ma animateurs wahe conférence inu, wananyasi watukufu, ma journalistes, ikao ko rimparani oharumwa ye conférence de presse inu, ngarishukuriyao omdjibu wa mparwani. Marula mparani pvanu, haswatan ha dzina la wanama rilo pvanu, ngarishukuriyao ze juhudi zahanyu nyi wananyasi ma journalistes, oliho nde hazi ndziro ikao ko ndo mwifanyao hayina siku, ha udunga djuwa na mvua na upepvo na joto, ili menge zidjiriyo oharumwa entsi kamili, muhashirishe owanantsi, rwalo hunu ndani, rwalo pvondze, yapvo lazima rishukuriyeni he hazi kwa damana ikao ko ndo mwifanyao hayina usiku. Rimparani pvanu leo yahowa tarehi 13 yaho mwezi wa juillet, oharumwa ye conférence de presse inu, ne préciser ndo ka wanu madhwamana makadre wahe parti ya CRC ikao ko nde parti mdzadze ilo pouvoir, ili ridje ritekeleze nukta ndraru, ndezila kwamba thématique. E nukta ya handani ikao ko ngedjo utekeleziwa ne mwanama député Abdou Said Ndogoma, ikao ko yeye e thématique yahahe ngiyo na sous-titre ndraru. Ya handani ngudjo vungua owadi ikao ko ndo uremao e dunia kamili, ikao ko entsi ya Komori kamili ngiyo à genoux, ye Komori kedja épargnéha, e mwananyasi député Abdou Said ngudjo zonesa pvanu, nana tsena ngudjo onesa ila amani, e kizungu kwamba de sécurité yahe ntsi inu. E wa pvili udjo intervenir oharumwa e thématique yayo, nde mwananyasi Said Maulana Ben Ahmed, ikao ko ye secrétaire général adjoint wahe ministère des Affaires étrangères, sha tsi bahi tsena ye adjoint au maire wahe ya shiwa Shiliambwani, woyi pvahe ngudjo onesa ha uradji ye action yahe double fête ya wa Komori, ro watente wafanye hunu ndani, nano watente wafanye pvondze. Hararu, samahani, e nukta inu yodjo tekeleza e sujet ya wa présidence, Tadjidine Ben Ahmed, tsiwewa. E nukta ya raru, ndedjo tekeleziwa ni mwananyasi Said Maulana Mohamed, e sujet ya wa Mirex, adjoint maire wahe wa Shiliambwani, ngudjo onesa ula mwendo, e kizungu de comportement yahe diaspora yahatru, haswatan ndo walo Farantsa, précisément yahe événement ya organiséwa iho Genève, iyo nde thématique yadjo onesa pvanu. Apvo nge watsina ulasa wakati, mesha ngudo kaya ni introduise ze mada, nimshukuriyeni mwadja pvanu, yapvo ngamdjo céder ze parole he ordre naonesa, député Abdou ngudjo rongowa, baada yapvo e mwananyasi Tadjidine Ben Ahmed yarongowe, ha mwiso e mwananyasi Haddad ngudjo intervenir, oharumwa e thématique yahahe, ngarimnikeni ma journalistes, mpoze e masuala yanyu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Amani namna za mwiso pvanu, ndo ushia marahaba mdji wa pvanu. Ili nishinde usiku wa leo, wanguwa mtabaruku pvadzima nanyi. Eza mada ikao zineswa pvanu ni directeur. Amada ni amada namna za uneswa pvanu. Mwezi 6 ya juillet, ikao nde fête nationale yahatru, wendelea, ye fête yendelea ha Ndzuani. Ikao wandru pia ngwadjuao uka raisi wahatru, al-Imam Colonel Azali Assoumani, yende mbaba wahe udzima wahe masiwa. Yapvo leo kaye ye fête yahatru, ye fête nationale nde Ndzuani, yo sawa neka ngiyo Ngazidja, yo sawa neka ngiyo Mwali, maudu ngayidjenda Maore eka Mngu awedze. Ama nde namna ye dunia yaremwa ho wadi wa Covid, ye Covid-19 ikao yangamiza wanadamu wendji. Sha ha bahati ndjema, ye raisi wahatru harenge uwade unu, hadjangaje, ili ishinde kuwane no wade unu. Ikandza mndru sudjai, ikandza mndru ulona uwezo, ikandza mndru ikao udjoshilia, ye ma experts wahe, ne ma docteurs waho unono, ngapvo lazimu raisi wahe daula ile mana hunde bahati, ikao nge mongoni ni maraisi wahe dunia, washinda wawana handru owade unu, washinda wateze mesures za lazimu wanadamu pia wadunge, ili entsi hatru itsiremeshe hakuu. Owade unu wangamiza wandru wendji pvondze. Sha haina djitihadi zahe raisi wahatru ne population ya ukanga idungao izo zambiwa, izo wambilwa, owade unu kwadjashinda wa wandru wendji pvontsi dju hatru. Yapvo leo, randzi décembre 2019, wade unu wadjashinda, wende utsambalia ye dunia kamili. Unu hatru, hama nde namna mdjuwao ukaya wade unu kwatsina dalao hata pvasa. Kwatsina dalao mahususu, au vaccination ikao mndru yarumie yapvo na wakati uwo, sha lazimu apvo ze mesures barrières, izo, eze ndrongoo raisi, ne matwabibu, ne madhwamana warambia wandru wadunge, eka nde distanciation, eka nde ze cache-nez, eka nde umhoso emihono nani, eze mesures zo pia za utsongeza owade utsitsambalie hakuu pvontsi dju. Sha randzi le 6, raisi wa idaula haono ukaya eze ndrongoo yentsi ngayo daula umaîtriser owade unu, iyo nde mana ikao aviye dhwamana ya ukaya alléger eze ndrongoo za utsongeza owade unu ushinde umaîtriser pvwadzima ukao wandru wendelee neze hazi. Mana ngamdjo uka owade unu wo pvwadzima ne économie. Économie yahe dunia iremesheha ndro ndro, yapvo hunu hatru pvatru, entsi iremesheha, sha yapvo lazimu kwatsu lazimu wandru walinde hata économie iso pvontsi, ndo wakati wandru wa alléger. Donc, iyo nde mana ikao warenge dhwamana ya uka wandru waredjei ho molekoli, wandru waredjei ho muhazini, hangeze mesures za ubuwa emisihiri, na eze mesures za saya, za uka wandru wazifanye pvwadzima, eze mesures barrières wandru wazifanye pvwadzima no ndelea ye maesha. Yapvo ngaromba Mungu ukaya ze mesures izo, wandru wadjoshinda wazistehi, ili rishinde économie yatru itsilale, na uka tsena pvwadzima kwa wandru wawane no wade unu. Yapvo upande wahe économie, ngashelea ukaya entsi yahatru ika matabu maha mindji. Eze régime za kapvanu kwadjashinda wa relancer économie, sha Colonel Azali hadja 2016 yashinda ya relancer économie. Économie yahatru ika croissance ika 1%, sha randzi yahadja heze mesures za kifinance na économie yazitria ndziani, pvwadzima ne waziri wahe mali ne gouverneur wa Banque Centrale, entsi yahatru ilamuha hata iwaswili daraja ya croissance ya 3% ola 3,5%. Yapvo iyo nde djitihadi yafanyiwa, na ngasina twamaya ka ze mesures ngazidjorengwa he sens iyo, emana 2016, wadja no mwenje, sirikali wandiso lipvo wandru hena mwezi, na mesures zinu wadjina ikao isaidia économie yahatru, yende hata indjia hapvo inu ambao pays intermédiaire. À revenu intermédiaire. Donc, izo pia nde ze anzima zarengwa za kutsongeza entsi yahatru ihundre hamwa daraja heli. Yapvo leo ngasina ndrongoo mbili ho ndraru, ikao ngazidjo saidia ye économie yahatru. Ikao ngamina twamaya ke gouvernement yinu ngayidjoshinda itrie ndziani ze ndrongoo izo ili ishinde isaidie entsi yahatru. Ngapvo ye Conférence de Paris. Ikao ma bailleurs wendji, ikao ngapvo namna zidungao wadjitamka ukaya tsi hale pvanu, wadjo udja wadise, wade undru watsongeze ndrongoo zili zaenda retard, sha tsi hale yapvo, Conférence de Paris yadjo trilwa ndziani. Sha tsena ngapvo convention, ikao e daula wasinye na Banque Mondiale ya 12 milliards, yo ngedjo saidia ya mapesa ikao ngayendao yarumishiha mele dima, hamwa ulozi na hamwa ye matembezi. Yapvo izo ndrongoo mbili, ngonda ndraru. Ikao ngayidjo shinda isaidie hakuu ye ntsi yahatru, ye économie ilamuhe, ili wanadamu washinde waredjei, ye économie iredjei namna ya wahiyandisa, ishinde irelanseha, ye ntsi yahatru yende usoni. Na yo convention ya Paris, ne convention ya signé ne Banque Mondiale, izo ngazidjo towa chômage. Mana convention inu ya Banque Mondiale, ya hize 12 milliards, ngazidjo shinda isaidie, amwe maha mili ya mwando, ikao ngomba Mngu, yandise, usizoni ho mwaha unu, wondra wahandani ya 2021, ngazidjo shinda itowe zaidi ya wana 2000 o chômage, na wo ndo tsokaya mashababi, surtout, wadjitayarishe, projet iyo, tsi hundre wandru, ndo wafanya hazi, amwe le dima, ndo ulozi, ne matebezi, kamwe wabeti. Upande wahe wo usalama. Tsikandza nirenge bahati inu, en tant que député, mana tsishiya député mdzima wa kifarantsa, Ambla Jean-Paul Lecoq, ikao hapara hadjiku ye Farantsa waziye ye namna watabisha ye ntsi yahatru. Apvo mi ngamdjunga nyu naye, en tant que député, nambiye daula ya Farantsa. Uka ye ntsi yahatru ilemewa dingosi. Ilemewa, ha ukaya, hena ndrongoo mbi zifanyisha pvo ntsi dju pvanu, ngazifanyisha ha Maore, ngazipangwa ha Maore. Hena mdru ikao hatabishe ntsi inu, hata itra mwa msadjadja, yandzo yaifanye ndrongoo za tsu lazimu. Utawo pvanu hende Mayotte, hende Maore, she isiwa shahatru sha Komori. Yapvo leo, eka ye daula ya Farantsa, ikao ndo walona ye administration ya Mayotte ya taba, ya Maore ya taba. Lazima wadjuwe ka Wakomori walemewa, walemewa ne hypocrisie yahe Farantsa, heni wakati yatsonda yatabishe ntsi inu, yatsoishi, yatsotabishe ntsi inu, heni wakati yandza wende usoni, yatsonka yapvo, hautabishe ntsi inu, haupanga ndrongoo za utabishe ntsi inu, ili itsende usoni. Apvo ndrongoo ha djiku, nipare ntsi ya Farantsa, en tant que député, niwambiye ka ze ndrongoo zinu, ngazipvirao nayi, ili wabadili, heni wakati walo lune sécurité yahe bahari, yahe she isiwa shahatru sha Maore, wo ndo walone ze ndrongoo pia, yo ntsi kuu, idjiwazao ka ntsi ya demokrasi, ntsi kuu, hule lane ntsi yahatru, apvo lazimu rimwambiye, rimbauso, rimwambiye, ukaya ntsi yahatru ilemewa, apvo ze tabia izo. Apvo kwezi, raisi wahe daula, hapara amani ha djiku, no usalama we ntsi yahatru, kapvatsi trondelea pvatsina amani. Yapvo lazimu wandru wasaidiye ye ntsi inu, ye amani ke muhimu, wandru wake amani na usalama we ntsi yahatru, ame masiwa yahatru, ili maudu ze mesures, ne ze relance économique idjo tulwa ndziani, na Mngu adjaanlie wade unu ushinde ulawe haraka, ili ushinde ya accompagner ye régime, usaidiye raisi wahe daula, ili ntsi yahatru yende usoni. Hata mpaka ndapvo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji mwananyasi député Abdou Said Ndogoma. Yapvo hama nde namna raka raonese barnamaji, ngadjo para mwananyasi SGA wa présidence Tadjidine Ben Ahmed, yadje yarielesheye zahahe kuhusu ye action yaheze fête mbili ikao za organisewa no wananyasi wa Komori wa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu makadre wahe parti CRC, makadre wahe daula, wakazi kasketi zontsi pia, watukufu ma journalistes, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awalani, Narengwesha bashindi kushili marahaba ni quatrième pouvoir. Kamwe Musa, wakaya encore une fois, ngamonesao ya alama ukaya nyi handze hazi yahanyu, nyi istehi, nyi ifanya avec beaucoup de professionnalisme. Ukaya, ena lera mwaparwa nyi usana, mdjitekeleza ho mahanani wikao mparwa mwende harumwa ze hazi zanyu zinu. Hama nde yali modérateur wahe conférence ya zangu pvanu, ani kamada ya utala zuzuba, wakamsina ukamle, harumwa ze namna yahe organisation yahe fête nationale, Hususwan ndo wananyasi wakwandza wairumie ha namna wekao tsi nde ya lazimu. Haukaya sontsi pia ngaridjuwao ukaya pvanu e fête nationale ntsi ya Komori bahi, sha yena ntsi ya dunia, waka harumwa utwana, hau waka wa dominewa ni puissance ya dunia, sha wa suivre e décolonisation, hata wawaswili, warenge indépendance. Ngapvo wawana, ngapvo udwaya, ngapvo wekao si Wakomori, alhamdulillah, rifanye exception, rirenge watsina udja hata damu, haukaya pvwafanyishiha biswara, pvwafanyishiha mitwalaa, pvwapviri ankili, yokaya wazee wahatru watrende, waka ukombowe ntsi yahatru de façon unilatérale, waifanya ha stratégie wekao ye colon kadjatra damu pvantsi dju. Yapvo ye fête reka ya Komori reka pvala hundrwa dji, yo hambwa fête nationale de l'indépendance. Yapvo yo fête yahe daula kamili, yaho wanantsi wontsi pia. Reka mndru wahe régime, wahe pouvoir wekao ngendesao daula, rekaya wanantsi, rekaya mndru djaniya harumwa parti politique wekao ngiyo harumwa pouvoir, hau harumwa opposition. Apvo fête yo kwezi yo tsi ya mndru, yo tsi ya sirikali, yo tsi ya opposant, bali yo yahe population hayontsi pia. Iyo yahe population hayontsi pia. Neshelezeni uka pvanu leo, tsi ndapvo ntsi inu ilo na raisi, tsi ndapvo ntsi inu ilo na régime. Sha, randzi 1975, ngapvo régime zindji, ngapvo maraisi wendji, wapvira, wa succédé, wa succédé les uns et les autres. Apvo, kedjadjo ke fête ya unu mwaha, itso fêtwa ne sirikali hayo tsi. Lazimu, wotso ka bavu, wafanye fête. Sha, ha masharti. Yahonesa furaha, yahonesa patriotisme yahao, yahonesa nationalisme yahao, yahonesa civisme yahao. Sha fête yeke ndo fanyiwa harumwa défiance. Ekaya, bishara tungilo tshinu. Mwaha djana, ma membres wahe Union de l'opposition, waifanya tsu tshinu. Kanga mweshele yao, ni ma journalistes nganyi pvanu, ngapvo wadja Place de l'Indépendance, ngapvo wahe ya tsu tshinu. E fête yo fanywa iho, kapvatsi mndru amba wadiswa hindru, kapvatsi mndru amba mndru asukumlwa, kapvatsi mndru. Sha wandru wamba ukaya ngwandao fanya fête de l'indépendance, harumwa ufurahi, yahonesa patriotisme yahao, yahonesa civisme yahao, yahonesa o nationalisme yahao. Sha usiku wa leo, karibandza leo, eza kandza zifanywa tsu tshinu, mdji mdzima, harumwa emidji ya Komori, kazitaka henda, yoka wandru wende wafurahi ye fête de l'indépendance, waka wandru wakandza wende wa défier daula. Ye choix yoka warenge tsu tshinu kedjaka choix anodin. Walekeza randzi kabula, kama mweshele randzi avril 2018. Wakati wandru wahabili référendum ya juillet, owandru wao waka conférence yakafanyiwa ni Docteur Sadami, weka waka gouverneur wa she isiwa sha Ndzuwani, waka majeshi, ntsweshele yangu, wala kwanza wende watriye amani, wapvirilie ho ndziani, watsidjiri mashaka, Allahu aalam. Sha wabuha wandru, wadunge majeshi, wamba kwatsutsaha jeshi, lende tsu tshinu. C'est-à-dire, la opposition heli wadjibalia, warenge omdji wa Ntsudjini wa place, uka ula mdji wa insurrection. Ula mdji wa udéfier e daula. Nasi, ngarikubalio ka kapvatsi mdji, wala kapvatsi isiwa, baada yentsi yahatru yo na zisiwa ziraru, wadjodjuwa udéfier e daula. Riziono, 98, wafanyisha zi mouvement za séparatisme Ndzuwani, sha e daula ripvese hadhari zahao, wandru wakombowa she isiwa 2008. Randzi 98, après plusieurs tentatives, yoka wandru washinde, washikombowe, shidje hunu, waka majeshi wende wadungwa, wakati mze wahatru, raisi marehemu Tata Abdul Karim, izo kweli, wende wadungwa, sha idja raisi Azali en 2001 avec les accords de Fomboni, hashindi avec le dialogue, avec la médiation, she isiwa sha Ndzuwani shiredjeyi. Ba, yumkini, ukaya mese après 2006, wandru wamba wakaya wana mashaka tsena waka Ndzuwani, sha ridjalo no débarquement yafanyiwa, ili wo utsini wahe ntsi inu uhime, ukayendo, waparihe, ce qu'on appelle l'unité nationale. Apvo kile tokiri leo, rambe rikombowe she isiwa kamili, halafu pvwake wandru wende warenge mdji, wadjirendo kawo wahao, wo mdji wa ki opposition. Ndrongoo ikao kazidja paro djira mwe Itsandra. Ngamdjoka tsemba nunga Itsandra mbapvi. Nunga mwe Itsandra, Itsandra ihana wenyi, Itsandra ihana uso, Itsandra ya ihana ma personnalité. Kapvatsi personnalité mwe Itsandra, reka nge harumwa pouvoir, reka nge harumwa opposition, ya paro défier ye daula. Ngapvo wandru leo watsikaza uka inde ntsu shini ya Ali Bazize Limu, inde ntsu shini ya Ali Musa, na waredjeyi wasome tarikhi ya wandru wao. Ewa fanya tsi ntsu shini. Ewa fanya tsi harumwa Itsandra. Kwadja paro renge Itsandra yawe place, mdji, hau ntsi ya insurrection. Kwadja paro renge Itsandra, hau mdji mdzima wa Itsandra, wa ufanya mdji wa insurrection. Wa udjibalia kimastehi na one daula. No wandru wao, wakati mwindji wahao wapvitsi harumwa opposition. Wandru wao, wakati mwindji wahao wapvitsi harumwa opposition. Wandru naredjeyi ndo tarehi ya wandru wao. Yo, Itsandra, bali wo mdji wa Ntsudjini, utola wandru wendji. Ngapvakoka harumwa pouvoir, ngapvakoka harumwa opposition. Za bari ndini leo, walo nusu ya wananyasi, wandzo warenge wo mdji weka ude capitale ya Itsandra, wairende mdji wa insurrection. Non, kena ukiri. Kena ukiri, pvake mndru yarumiye ima lele bavu, ima mdji mdzima wa Itsandra kwadja uka nde capitale ya uplace uke mdji wa insurrection. Pvanu, hauredjeyi harumwa za affaires za fête, effectivement, nde mnazamba inu ya daula, inu ya wanantsi, wananta pvondze, wandru twaifa, tamushila katraka wanazioni, ndasonzi kama inu kazi shule yao. Pendant que wandru wa fête hunu, yumkinisha wanazioni wa organiser fête nationale de l'indépendance, harumwa zentsi wadjihundrao, harumwa izo, haonese furaha yahao, sha kwadja paro ka ngwendao, wa défier daula. Donc, apvo zadjiri, juzi, le 6 juillet, ngarizilaaniyo, na kena ukiri, pvake mdji wa mengwa défier we sirikali. Mwesheletse no kabala, ijeshi wakanza wandje wakasi, pvamba wabuha wandru wa kwandza wazini, ala kulli hali, ala kulli hali, sirikali kadozilo mdji, udjuzi sirikali atsuzilo harumwa siwa, kwadjo harumwa mdji. Assalamu alaikum. Kwezi wananyasi ma journaliste, wananyasi ma cadre wahe parti CCM Global, wanama ma conférencier, salamu alaikum. Mimi tsikandza handani riwonese haukaya pvanu heni wakati wanu ngwatsuko hamba diaspora. Na pvanu ye diaspora yinu kayidja paro ka ndzima. Sisi ngarivumbuwao e diaspora ya maandamano. Hauka tsena karitsuwaza ukaya owandru waroha Komori juzi, wahadjiri juzi, ha zitrendwa za siasa ila tsi diaspora. Wala wandru wa troupe. Donc, elazimu ze ndrongoo zinu rizentsi ndo heli yazo. Eza pvili, tsikandza niwonese ukaya pvanu eka wandru ngwafanyao ndrongoo, wandru hukumulwa he heli wazipanga wamba ngwatsuzifanya. Pvanu rika pvanu sontsi pia nyi ma journaliste mzishiya. Rangu e dunia ngekundrao le 6 juillet. Rangu e sirikali ngewao le 6 juillet, eziyo ngendo yarengwa Genève. Yapvo ngamwonao eheli wandru wakaza. Zila ndrongoo wakandza wafanya, kwake nyama ngwendo wafeti, ngwendo wafanye maandamano, rangu wandru ngwendo warenge ezi. E 6 juillet, Azali, kana usheni wa raisi. Eheli rambiwa. Apvo ngaridjo hukumu ezadjiri, haizo rambiwa ka ngazidjo kofanyiwa. Ondo pvanu nakandza nandise ye intervention. Sisi ngarambao harumwa ze ndrongoo zi. Pvanu, luheshelezi zana ka wandru ngwazidjuwa, sha ndise wakati wandru ngwadjihadao mbapvi. Pvanu usiku wa uhuru wa ntsi, uwo ndo usiku mdzima uhu ukao, uka pvana farka. Wandru ushindana hata sha usiku uwo, uwo mengoni mwa ze ntsihu nkuu za daula ikao zo utsanganyo wana wahe ntsi. Apvo fasira yapvo, eka wandru waka ushindana, eka wandru waka umana, sha usiku wa ufeti wa uhuru wahe ntsi, izo wandru ze hantsi bavuni, wangaliya ula uhuru yakaya entsi isa indjia oharimwa ye dunia ngiyo nadji, apvo iyo nde kutsanganya wandru. Sha kuna udjo wambo kaya ngawe na ntsi, mana leo wambo ngawe na ntsi, ngwandzo kena ezi, na we ntsi ilo huru. Apvo nge lazimu handani ristehi ye ntsi, ristehi owandru ikao warinika uhuru, ikao ngaridjoka na wendji wahawo, wawasiliya waunga Mngu mdru wa rehemu, na no wabaki Mwenyezi Mungu yawanike umri mle, haukaya warifanya hina iyo. Donc, iyo, mengoni mwa ze ndrongoo ikao ziwonesa umavu, umavu uona situation, ukaya wandru ngwendo wadjuse nkodo, usiku ya ladhimu sontsi pia rikaya mafuraha. Tsi haki. Tsi haki haukaya 6 juillet intsi ya président Azali. 6 juillet intsi ya CRC. 6 juillet intsi ya mndru mdzima mndru. Hata 6 juillet intsi ya Ahmed Abdallah ya proclamer indépendance. Haukaya ila kahurongoa hele djilapvo. Ye 6 juillet iya huwa Komori wontsi pia. Eza pvili, lazima, enamna ze ndrongoo zadjiri Genève. Eze ndrongoo zadjiri Genève, ezi dje heli rambiwa ukaya ngazidjo ka udjiri. Ezi fanyiha, eheli ko ze ndrongoo zinu zo fanyiha. Zo tsi nde zadjiri. Hauka handani, pvanu ngandzo relewe ndo, omdji wa Genève unu, unu mdji muhimu harumwa dunia. Haukaya mbawa zindji zahe makungumanyo ya kidaula, ahe ze ntsi zahe dunia, mbawa yahazo ngizo Genève. Sha msodjo vumbuwa nyuma wekao wanu wakandza werumie, le mbawa yahe droits de l'homme. Commission des droits de l'homme ikao iyo ikantsi Genève. Sha iyo mbawa, oharumwa le kungumanyo lahe jumuiya ya madola. Ikao ngaridjo sontsi pia ukaya, ye, omkontsi wa muhuu, ye siège yahe Nations Unies, iyo ngiyo New York, Marekani. Donc, le secrétaire général, neze institutions zahahe. Apvo, iho ndo hakantsi, iho ndo hulo, ye mbaba wahe le kungumanyo la madola. Ama zinu structure ikao iho tsi Genève bahi, sha ngapvo capitale zindji, ikao wandru wa décentraliser mambo. Ngapvo zilo Washington, ngapvo zinu zilo Genève, na ntsi za saya, ngapvo Rome, ngapvo iyo hata idje monde. Donc, sasa neshele zizo kaya, oharimwa emikontsi yinu, apvo ngapvo wandru ikao ngwamathilio le kungumanyo la madola. Apvo ndo wandru walo harimwa commission. Apvo sirikali ne ukaya pvanu wandru wakaenda Genève, apvo wahundru rendez-vous na yono wandru wanu, wandru waendeshe ze habari zawo. Ayi. Sha mdjuelewa dje ukaya, wandru wanu waende Genève, rero wambiwa wandru wariona na ONG. Ayi. Na ifasiri ya ONG, nisika chef wa ONG na mziki ono nono. ONG uwo, yehende hafanya mshango wa plaidoyer, yehende hadai. Kake msogala madai, mwende mundru wandru hata iyo. Na Genève ntsena, heni nga unde bati henda, sira huona. Eshiwandza isho shilo ho bavuni mwe siège, isho shiwandza sha ubabufu. Eni mlo na ubabufu ya, ulo na zahaba ya lemewa, eso na wenda rimakiyo. Iyo kawaida. Iyo ngiyo amendo Place de la République. Iyo Place de la République, shila shiwandza shafanyiwa Farantsa, Paris, shilo yapvo. Haina mndru ya lemewa ya hafsi u, tsushinda, ya rongozwa nayi, eso na wenda rimakiyo babu. Iyo kawaida, ba kapvatsi hata mdjuza wa chini wale. Tsikandza nonese ukaya, rika handza riwone. Eba no wenda Genève waonana na ndo. Eza kweli, karidjona sura ya, uka wandru waladhimu waone henga wadjuwa. Uka kapvatsi mdjuza ngadjuwa wandru walo Genève, wandru walo ne Commission des droits de l'homme, ngari wadjuze sura ya ze titres zahawo, ngaridjo subuti za mibano, kapvatsi hata mdzima wa mwono. Wende waonana na organisation, hata za ONG wangu waziono, e kidunia, tsi ze ONG kuzi pezeo. Haka waka harumwa ndrongoo za droits de l'homme, e kabla warambia ukana waonana na Human Rights Watch. Oui, yo organisation kuu ikao yo na dimension. Eka waka waonana na Transparency International, apvo ndjo kana mbo kana izo kweli yo, wa wontsi na madhwamana, sha izo ONG kuu. Sha mtsuenda Genève, mtsangise wandru mapesa, mwende mwandziye tsuoni, mwende pvala mleke, mwende zanyu, ala kulli hali tsi haki. Hauka ngari estime ukaya, Wakomori wanu wandru wasoma, wandru wastaarabu, zila tsi nde zalazimu zifanyihe. Sisi ngari waza ukana ripvala yala malapvizo ya hentsi, ani pvala ribezi. Katsi nde hali ala kulli hali. Wandru kwafanyiana yali. Apvo, harimwa ze ndrongoo izo, izo ndizo rakaonesa ukaya, ye pvanu ze symbole za mkontsi unu zi respecté, uka zi respecté. Apvo kwezi zila za bahandani zila, apvo mlima rakahulinda, za puhu. Hauka zila raka bahandani kani zendo zafanyiha, apvo ngamwona we heli za ndrongoo za baliwa. Eza saya pvanu, eheli wandru wazee we kawaida. Eka wandru wafanya monano ndawe na ntsi, ndawe na kungumanyo, pvanu pvahanu shambwao, ngapvo za, shambwao neze préliminaire, ngapvo neze symbole, ngapvo neze protocole, zikofanyishiha. Kapvatsi hata ndzima kore iko. Hauka handani, mndru yendo yatsanganye yaonane na wandru, apvo pvokaya e pression parwa, apvo wandru wandru wandjia harumwa ze hazi, e pression washuhudia uka kweli wandru wandru wandjia opvanu, wende waonane, wafanye hazi. Yo nde zamani. Uparwa randzi wandjia, mana kwa mwandjia we pression ngamdjo wandru hali. Eka wandru wende waonana, wandru roha pvondze, au weka kwa hondani, neli wandru watsungua, sha ngapvo wandru wesikofanyiwa. Handani handani, wandru weroha pvofanya ko communiqué conjoint. Kwa communiqué yinu ya heze parti zo mbili, zindizo ralawana baada ya hadisi. E communiqué yinu, yo udjuwa hosoma, wandru wa heze parti zo ntsi pia wadja pvwaheni. Zifanyiwa. Yo kire communiqué isoma, wandru wa ni mndru hadja hasome communiqué. Sha omwe ma journaliste walo yapvo, woro hale communiqué conjoint kaya, inde communiqué, inu nde zalawana ne mahadisi rafanya. Sasa zini. Eza saya, pvahanu shambwao photo de famille. Eka wandru waroha pvala, wandru udja wahimi, ha furaha, wandru warengele photo, laho wandru waka harumwa koti. Enyi wandru mwaona ze ndrongoo ezo mwono bado kwanzi pvapvo yafanyiwa. Eza saya ngapvo ze symbole ya heze salle. Yenyi wandru mkohenda, harumwa ze ndrongoo ze Nations Unies, salle ya ndrongoo sérieux ziko nda ila na ila, e salle ila. Sidja. Donc, wandru wakopanga ze ndrongoo zila wadjuwa, haka wandru wandza nkili, wasoma, uka ngwahadayo wandru, enge ze ndrongoo zadjiri Genève, yala malapvizo yahe conscience yaho, yaho Wakomori. Eza saya hukaya ho wakati risidjo kawale, tsikahandza niwonese ndrongoo za saya zapvira, ikao izo zipviri kiveke. Kapvana wandru kofanya ndrongoo za kiveke. Pvanu riwono, kartasi harisinyiwa ni président wa CNT, yakaunika pouvoir, ushangwa plein pouvoir, mdjeni, apvo mdjeni tsena, anene ya représenter CNT harumwa mikontsi ya Genève. Ngadjohandza releze pvanu reshelezize. Uka harimwa ntsi, wandru wa ilibari, wakodjo urongoleya ntsi, pvatsina uka wanikiwa plein pouvoir. Raisi wa daula ne ministre des Affaires étrangères. Mndru yadunga yapvo mpaka wandru wawo wamnike ushangwa plein pouvoir, wako isinye, wamwambiye neze ndrongoo yende wafanye, uka ngahurumao, wende pvahanu fulani, waone fulani, wambe ndrongoo fulani, zo zukaya, zo handziwa yapvo zika clair. E pvanu leo, wamba pvo Mwinyi Baraka président wa CNT. Ngorengao plein pouvoir unike mndru hari yende harumwa Nations Unies, na pvo juzi yahe fête ye secrétaire général wa Nations Unies hari pvesha lettre de félicitation ya Kaira Azali. Ashi, wanga sina. Na hunda hula Nations Unies, wakati pvo pvehe mndru yende urongole. Na pvo secrétaire général wa Nations Unies, hapveha lettre ya maferesheo, yakahere président de la République, uka haka udja mfereshe he fête. Epvanu Nations Unies, ne? Ye makungumanyo yadunga yapvo, ye francophonie, ye Ligue arabe, ze kungumanyo yadunga pvo pia, wandru wontsi pia. Haina siku ngamwona wala tele ze barua za maferesheo, zahe, ye maraisi pia waheze ntsi makungumanyo international. Ye pvanu communauté internationale yakarongoza Genève ndayi. Donc, ze ndrongoo zafanyiwa izo, harimwa ye plein pouvoir yafanyiwa iyo, yo tsi erreur, yo faute. Yo faute. Yo faute kuu. Haka iyo humiliation yahe ntsi, iyo question kaya, pvafanyiwa ndrongoo isho ikamba shafanyiwa. Enge, rikandza riwonese uka pvanu, owandru wamba ngwafanyao ze ndrongoo zinu, pvanu, ngamfanyao hazi be nyinyi wastaarabu. Kaya Komori inu ntsi ni staarabu. Wandru ngwapashiyao. E Genève wandru ngwahudjuwao. Ze ndrongoo zinu ngwahudjuwao. Sha eza djiri Genève, shibe ikamba. Enge, ridjuwa mwananyasi kana wastafiru, na ueleze ukana, hoka opposition, yo tsi problème. Hauka ngandzo pvake yezi, pvake opposition, nasi, ngaridjo djibi wa structure pvake opposition, sha, na wambeza kweli, na wa critiquer. Sha, watsihadaye wananyawo. Hauka mwoneza sangwa mbokaya, ando timizi haliyo, mengoni mwa ze ndrongoo rile mahoye ziaza alikwa tsu respecter démocratie. Hayi, ye pvanyine mrespecter démocratie, no rishiya journaliste juzi, Genève, ha critiquer. Halafu hadja harumwa parvis ya droit de l'homme juzi Paris mumleshe. Mumdeye ukana, hauka hindri. Hambe Ani, wenda iyo, izo wo wao watso tayari zende. Unafiki. Au kakuna djo mda démocratie, wambo kake lazima démocratie ndji, yo liberté d'expression. Apvo nge lazima ma journaliste wanikwe huriya, wambe zo waona, wambe zo waishiya. Sha mwana mwananyanyu, izo yafanyiwa, hakaubiwa, ba hende hambe zadjiri Genève, hamba tsi lazima raka uzilinda, tsi haki. Iyo démocratie. Ingapvo tsukandza nionese, ili risane ristehi, na huishiliya majawabu yahanyu. Wassalamu alaikum. Ewa, marahaba mendji mwananyasi Said Maulana Mohamed. Kwezi watukufu mwahudhuria oharumwa ye conférence de presse inu, watukufu wananyasi ma journaliste, kabla ya ukaya rinekeni ze micro muzise masuala hanyu ikao ko yadjo takirisa mkotsi unu, ha dzina laho wanama ikao ko ndo rakantsi pvanu, nano wanama radungana walonda djina niho, ngarlaniyo, haku baada kabla ka utsaha ze thématique zike zindji rike wale, ili mdjo mhundre e nafasi musi masuala hanyu, sha sisi sontsi pia ngarlaniyo, ze kitrendwa, zinyitrendwa za kifujari, zidjiro harumwa ntsi inu haswa ze mezi ya mwiso inu. Ndo ze viol zifanyishihao, oharumwa wanazidjana, watsutimizi maha, ra wanaume, ra wanawashe, apvo nge yapvo, hautsaha ritsikane thématique zindji, ngatsukonesa ka sisi, ngaridunganyao, ne muhu wahe daula, nane madhwamana he ntsi inu, rilaani ezitrendwa izo. Hautsaha ridjimlise mbapvi, oliho ndo wandru wararu, intervenir pvanu, e mwananyasi, député Abdou Said Mdovoma, oharumwa upande uhusu ye covid, ha apprécier ye comportement yahe daula Komori, ntsini mwa ushangirizi wa Colonel Azali Assoumani, oliho de plan de riposte national avant covid. Ha apprécier tsena ye namna ze mesures zafanyiwa ili uwana ne mwanga woyi wakati waswili kontsi dju pvanu, raison pour laquelle hata djihundra pvasa owade wa maîtrisewa, watsuzingara wandru wendji, watsufa wandru wendji, apprécier upande uwo. Hadi tsena haonesa upande uhusu ye croissance économique, ya ukaya kabla ya humdjo wahe muhu wahe daula Colonel Azali Assoumani, e croissance économique ika 1%, hadja ngasina maha mine pvanu, iroha 1%, ngiyo 3 à 3,5%, itsongesa entsi yahatru iclassewa oharumwa ze pays à revenu intermédiaire. Haonesa tsena e conférence ya Paris, wa mwa relance économique kaini ngedjo usaidia entsi yahatru économie ibasauhe, nana haonesa tsena ya ukaya e Banque Mondiale ngwadjo ka usaidia e Komori hauteur ya 12 milliards ikao ko ngedjo créer 2000 emplois. Hadjiunganya ne mwananya député wa ntsi ya Farantsa, Jean-Paul Le Coq, haulani yeze instabilité zidjiro kontsi dju pvanu, ikao ko ezindji ngazi organisewa oharumwa she isiwa mwananyasi sha Maore. Baada yapvo, hapvehe message iyo hakaonesa Farantsa ukaya wanantsi tranquille. E mwananyasi SGA Tadjidine Ben Ahmed, uhusu ye fête ya indépendance, haonesa ukaya fête ya indépendance yo inu ufanyishiha amani na mwelewano, na unu ndo usiku muhuu wa ntsi hama nde ntswaidi ikao ndo usiku muhuu wa maislamu, yapvo kapvadja humani, kapvadja mivurano, wo ndo usiku haina mndru ikao kwata wala mano naye, mwarunikane mihono, nana katsi tayari oliho mwana Mwitsandraya, ya ukaya omdji wa Ntsudjini urendwa ville d'instruction, harumwa wakati ikao ko owazee watsenge Itsandraya inu, wawania entsi inu, walia oharumwa entsi inu, wakana comportement ya tsukofana na inu yafanyiwa. Ngapvo uhusu ile ze actions za Genève zafanywa ni diaspora Farantsa, e mwananyasi secrétaire général adjoint ministre des Affaires étrangères, adjoint maire, hadone msomo, hanika msomo, yaho wandru ikao ko kwatsi ma patriotique, wakautsaha wende wa manifeste, oharumwa bangwe ikao ko, lo hama bangwe la mndru ikao ko, mtsenda babu embapvi, enda babuhe, halaani ya ko wandru wanu, wapvuwa entsi sheo, halaani ko wandru wanu, wamanke wana esprit patriotique, apvo nge izo miongoni mwa zinu ikao ko nde onesa. Haonesa tsena ukaya ele tengo enda Genève, wakahama wanamdji, wakahanda dahoni, wende waswarifu kumbe la maele, watsamba nda wende zao, kinyume na tengwe la ki administration, wende waharumwa faliki, wao eka watimizi, wotowa communiqué, worenga photo de famille, ili ze ndrongoo zinu zidunge ze kawaida za kilazimu, wa imma he comportement kodo ibadia, wafanya mawana mdji, wandja dahoni, wala kumbe la maele waroha, eni mndru andjundja nende zahe. Apvo nge sisi mashababi wa leo, Ngaripvehao message ya ukaya ngarandzo ntsi inu, bali djuha riparisa na amani. Ngarandzao urithi amani inu, si wana wahe ntsi inu. Ngarandzao uriparisa amani inu, rienshi, ridje ridhishise wananyasi. Kartsi tayari, wala kartsunga mhono, haina mndru tsoka uyontsi. Ra mkomori ulo pvanu, ra mkomori ulo pvondze, kodjo hamba mdjeni, yadje atriye entsi yahatru harumwa balbala, harumwa wakati ikao ko, wo utajiri wahe Komori, ye muhuu wahe daula wonesa ukaya nde amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Yapvo kwezi watukufu wananyasi ma journaliste, ngadjo renga ye masuala ha séquence, ngadjo trende renge wananyasi watsanu masuala yao, reseye wadjibu, epvo wakati uri permettre, ngaridjo urenga wasa tsena. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam. Kamal Said Abdou Al-Fadjri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridjiliwa kabisa harumwa zi exposé zafanyiwa yapvo. Insha Allah, wakati ya usema suala. Ridjo handza ridjuwe ukaya en tant que ma cadre wahe parti CRC, washangiriyao ye yezi. Ces derniers temps, ngarambuwao ukaya, au analyse rionao, ngaronao ukaya ye ngoma ketsu ziniha baina yahe parti CRC ne parti ya Orange. Hata Orange wakana ma délégué wahao, waka harumwa ye exécutif ya Ngazidja, déjà wasa waroha, haina ha déclaration ikao ifanyiwa ne porte-parole, twamu wahe Orange. Ndjo handza mrambiye mbapvi ya ukaya kamdjaviriya harumwa le suala lilo, na yapvo idjo mkinishiha mese ye bras de fer iyo ilo baina he Orange ne CRC, mouvance ikena taabu harumwa zila action za usoutenir gouvernement. Eza pvili rika handza ridjuwe ya ukaya mwonesa yapvo harumwa ze investissement zifanyiwao, mwonesa ye classement yahe ntsi harumwa ze pays à revenu intermédiaire. Sha hunu ngarishangao kabisa ukaya hata hapvasa kapvatsi ila kwamba sécurité juridique et judiciaire. Dossier zindji ikao ngarizidjuwao, hama nde dossier ya hydrocarbures, hata hapvasa karidjadjuwa, ye madanganya yafanyiha ipvo, karidjadjuwa ye suite yahayo, ngapvo dossier ya Mamwe, ikao zirongola namna zindji, gazuwali zahuziwa, na izo na izo. Eba, ngamrambiyao ndo mwendini, wakati ikao ngamshemezezao, ya ukaya entsi ngandzo yende ya développer, na ukena udévelopper, ekaya ngapvo détournement de fonds au de deniers publics. Wassalamu alaikum. Alaikum salam. Kabla ya urenga suala la sa tsena, ridjo tafadhwali wananyasi ma journaliste ba wangazidja wa Komori, wamba kwamba nontsi bakafu kasisa. Apvo nge conférence de presse inu, ngasina thématique zilo bien précise. Ridjo djibiwa ye masuala yake axé harumwa ze thématique, ngatro hulo wakati ndo djina, thématique zilo djina, rizuzise, sinon ngatro risque ridévelopper zilo djina, itso ndizo ra introduire pvanu, iyo si ma pédagogue, samba kama mndru ende au sujet, mndru tsonda zéro. Merci. Salam alaikum. Sharana Lwata. Harumwa ye conférence mwaendelea yapvo, mwonesa ukaya ye fête ya 6 juillet, yapvo Wakomori pia. Eka ngaridjuwe pvanu harumwa ye fête inu, wanu wandru walo kinyume na yezi. Waparwa, walikiwa, harumwa ye fête inu, wakweli walikiwa. Ngasina muda mwindji pvanu, katsuona wandru, mandela isi zamani yaka pvanu, katsumona, harumwa ze fête zinu. Idunge nafasi kangu, besheleze fita so katsuenda, apvo pvanu djia. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ambi Mfwadi Radio Ngazidja. Isuala, Ambi Mfwadi Radio Ngazidja. Isuala la kandza nidjize mbapvi, mwonesa pvanu kana i gouverneur zamani Mwinyi Baraka Said Soilihi, handzi ha barua ya uwakilisha mndru hamwe na suzi. hafanya ndrongo zahe. Apvo ikatsi ra mwana, ikatsi ra mbuwa, apvo gouverneur mzamani, harwaria ye mipaka ya Komori. Baanda harwaria, ama riparo ma conférence de presse, wadjo mroneshe ka Mwinyi Baraka hafanya presse lazimu, sipepara ka Mwinyi Baraka udjimuro, harumwa ye makazi ya kawaida. Haparwa ni mahakama, au haparwa mahala ina djileza, ama Mwinyi Baraka haka udjeshi kawaida harumwa ye makazi yayo. Muda tsu hale, tarehi ya 6 juillet, kabla Mwinyi Baraka haroha, na ahlan mdji wa Ntsudjini, uka uzingizwa ni majeshi, uka uzingiza o mdji wa Ntsudjini. Djandza rudjuwe badi mwarambuwa, e Mwinyi Baraka pvanu hadjitaza, hau hataziwa, hau ngarifilwa o matsanya. Assalamu alaikum. Suleiman Ibrahim Ziko, Jabal. Fanyiwa. Tsandza ridjuwe, zinu zidja sababu hindri, pvuka wandru wanu ngwao kinyume nezi hau dje. Ile suala la mwando, ile suala la pvili, yeba wakati mlio nunu, mwafikiri namna dje, ama mndru na mabanga wo mashindano baina ya opposition nezi hau mashindano ya conférence de presse. Wanu ngwafanyao leo, wanu ngwafanyao maulwani, yeba wanu ngwamwandzo mwaswili, wanu ngwazidjani kuzinzo mbili tsikaza. Ewa, marahaba mendji. Zikana huba masuala matsanu ya djamani. Apvo nge yaho ngapvanyuka ukaya wananyanyi wabaki wafikiriye masuala ili rishinde ridjibu mkutajo hatru. Apvo nge ngarwandisa udjibu dzima dzima ya masuala ikao koloziswa pvanu. Apvo nge elahandani mwananyasi SGA Tadjidine Ben Ahmed, ngeno tayarifu udjibu karibu. Ngafatso maono tarifu udjibu langa, nisha wala udjibu mndru wa, usisa mndru wa nisina mwando, sha udjibu mndru wa nisina mndru wa ndzao. Katsina obligation kutsuandisa, hena mna nyinyi mwandisa huzisa. Respecte bien ordre, harumwa zinu kama Said Abdallah haba, Mr. Fadj, ukaya problème ya parti Orange na parti CRC. Hata gouverneur haka uremaniye, hatowa mubwa harongoa wezo ule udjuo. Ikaya gouverneur hamesha tsonza towa hamu, nukaya yewa Orange, sa itsi wa CRC, hau harongoa, nuka tundundi harongoa. Izo ule wazamba sha tsi ndasi. Shile aminiyo, wala hata président zila paro fanya demande matsikado ndzima, matsikado mbili. Leo tuto wandru wa CRC wa parti ya haya. Nuka tsa paro mba ndo wende warongoa, kwadjarongoa, au nga ma problème yena, au katsa ma problème yena. Wala sirikali kikantsi, waya mission zikoka défini, wandru wanikiwa zo, na waziri, zo na msijua. Donc, yo kiri, mndru afanya za ndro, sha ye raisi, hawe gouverneur, hata djoka ngutsa mkundwa djina, ya remplacer ola pour d'autres missions. Parce que ya timiza hazi zahe, e mission ya mnike. Kabla kadjafanya ndro, yo kiri mndru afanya ndro, sha e mission yaka mnike seyisa, ngutsa mndru dji pour d'autres missions. Donc, hukaya ngapvo problème yahe parti CRC ne parti Orange. Hata interférer ho gouvernorat, no remaniement. Eka wende wangalia tsena Monsieur Kamal, wala e secrétaire général wahe gouvernorat, idoka na mwanashama wa CRC. Un poids lourd de la CRC, à la personne d'Ali Mohamed Soilihi wa Moroni. Donc, no hana place yo. Donc, wapvo mtsudjua za pvanu mtsu wandzo ke wa CRC baada hatolwa, apvo yo connotation ya problème ya Orange na CRC. Ile ndo shina djibu le suala laho ilo. Zo kweli, ngapvo wana confrontation watiti waliyo, wakati rakola ze vote za madéputé, ze vote za mamera, ce qui est tout à fait normal. Wanu zamba si mouvance, kadjafanya parti ndzima, sha ngasi parti zindji ro mouvance présidentielle. Ngoni makandida, ngasi makandida. Ngashinda nao wandzo wa huri nunde, sha wandzo wa hunde. Donc c'est tout à fait normal. Wala hata Macron, ngena ma alliés wa Farantsa. Ngoni MoDem ngwao yapvo, les Républicains ngwao yapvo, ma socialistes ngwao yapvo. Donc yo nde hali wandru djo dungana harumwa ndziya wakati, sha wakati wandru djo kana na divergence. Harumwa ndrongoo ketso zo kaba ndrongoo hamnao. Hata ndrongoo djo kada honi ndzima. Mwana wa mbaba mze mze mdzima, wakati mkana fikira ndzima mzi partage, wakati mfanya divergence d'opinion. Neka tso zo kawo. Suala la pvili, lahe mwanama wa Lwatwanu, Monsieur Sharani, hauzisa ukaya, epvanu ye fête baada ramba inu fête nationale de l'indépendance. Ila ho wandru wontsi, re pouvoir, re opposition, re peuple. Est-ce que ze invitations zifanywa zahe sirikali bahi, hau zifanyiwa na zasa zahe ma opposants? Ngamdjorenga ushahidi bo Sharani. Mi ukaya harumwa comité d'organisation ya fête nationale. Randzi 2016 rilo mana hata leo. Ema opposants ze invitations zofanyiwa. Hawontsi pia. Hawontsi pia. Zofanyiwa, na zitoka zofanyiwa, zopvehwa hata malahoni hawo. Avec accusé de réception. S'il te plaît, avec accusé de réception. Sha na mwesheleo ndo ba ma opposants wawo ndo warongowa, wambe kera isi ndoyi kwana uparo henda pvahanu, yadjo wapara. Eya leo, kwadjadjo invité wa hukamba kwana hudja. Wo ndo watsoza muka kwana hudja. Ngo organisé wo ya hawontsu djini. Au mndru atsoka invité mndru atsafa, na wakana hudja déjà. Yo nde handani. Eya pvili, eya fête ya leo inu, la, wandru wa limité ma participants. Hein, c'était limité à 250 personnes. Harumwa 250 yakati yadjoka wandru paro wo hudja, wadjoka wakaya. Sha ba kwana hudja. Apvo lazima, wake kwakaya. Ngawole suala tsena la husu ukaya, epvanu Ritaza Mwinyi, wa hafanya communiqué, wa hasigné plein pouvoir. Hazinika mndru, mi hada ndo kanga mstaajabu. Harumwa acte Mwinyi fanya. Ngamdjunga nyonizo mwana ma SG ya Maulana yahamba, ya ukaya ila humiliation yakafanya daula. Mais en même temps, ila humiliation yadjifanya yeye waye Mwinyi. Ritsidjuwa zo ka Mwinyi pvanu haka gouverneur. Apvo ngudjuo ye namna ye daula iko fonctionne. Apvo ngari supposé uka haka udjuwa. Ngari supposé uka haka udjuwa. Apvo Mwinyi, acte yafanya, kaidja honoré ni la République, ni ye fonction ya paro kaniyo, ni ye personnalité politique ya kwandza djiforge yake niyo. Rede mwana. Kaidja honoré ni la République, ni ye fonction ya gouverneur ya paro kaniyo, ni ye personnalité ya kwandza djiforge yake chef wa opposition. Zo ndizo mimi ni aminiyo harumwa suala hilo. Nikaza ya ukaya, hau djibu hilo wa uziso ukaya, epvala kweli hadrawa, au pvala harimtraza. Apvo ka wandru kartraza wendji. Ha? Mafika mesela ila tenue watsindza, watsindza wontsi pia. Nilo na wadzadze hatru, na wanashe hatru, eka mdzima djeni Dar es Salaam enda hulu bubu, wadunga wala utsodjuwa wende wenda hule mabubu. Eka wala washe hatru katsu Dar es Salaam, wadjuwa djikaza nda Bushini, wadunga wala utsodjikaza nda Bushini. Wadjibula ndzia, wontsi pia. Na pvanu wontsi opposition ya mwando, lo pvantsi dju, pvapvi opposition zindji pvanu. Ali Msaidié ola hafungwa, Bolero hafungwa, ministre Shaheen ola hafungwa, Idarousse hafungwa, Omar Mgombe ola hafungwa, hata hawo wontsi pia wafungwa, ni wabaki pvanu. Za barindi ni leo wananyasi wanu, watsi pvandzo ke kabla fanya tena kano tofungwa sha kabla dju hata, apvo ngena shimta zawo. Na apvo ngena shimta zawo shilo ndziro, rahana la wakantsi wanu wafungwa. Apvo leo ka wala wakantsi wafungwa juzi, wala wafungwa ndrabo. Wala wafungwa ndrabo. Hau mndru adja nambiye mba mahakama yatsindze mdzima mwangu wao. Uka e dossier yafunga mathalani sha yani juzi. Ye chef d'accusation ya bahindri. Emba nungo ya retenir wa contre lui hindri. Ngamdéfier uka kaitsi. Leo, mese wa Afrika ngwana charge zindji, ngwazi aminiyo. Watsindzi temi ngwapvayao. Uka ngedjo hena mndru ndao, u amini opposition, ngedjo pasha djapa watao, ngamfikiri. Marahaba. Mimi ntsoka utimiza mbapvi harumwa linu la hadisi ya plein pouvoir. Na mbe pvanu ngapvo ndrongoo tsena za ritsesa. Pvanu hata Mwinyi kadja stehe CNT. Ile hahe, ambaye hahe, sitsi ya ndziro nkine. Mana pvanu CNT ambaye nde président, Larifou nde vice-président. Hata kadja mwamini Larifou, harenge plein pouvoir, yanika mdjeni, hata wesi Mkomori. Yapvo ngwa aminilana. Ye président hamba nge hunu, ye vice-président wahe nge Farantsa, sha ngandzo ye CNT représenté wa, kadja amini Larifou ka ngudjo djuwa humreprésenté. Sha hakenda yafanye iyo yambao plein pouvoir yahe, yainike mdjeni. Apvo ngani mdru tsi ni mfikiri, baina humdungano wa hondro wao. Yo élément ikao, haini mwendza akili ye uifikiri. Eza pvili harumwa le suala la ye journaliste ya agressé wa rivumba pvanu ikao, ngarilaaniyo hakuu zidjema dja izo. Ukaya ze image zika choquantes hakuu, wandru wakoza hini mikao, ze ndrongoo zinu tsena zadjiri pvondze tsena, zizidjulisa hakuu. Ama seza nimwesheleze mka pvanu, omkotsi wa Genève, bali pvandze média waparwa, zintsi média za pvondze, zinu média ikao, ye ligne éditoriale yawo ya opposition. Wale journaliste wa, iwe journaliste wa RTNC, ikao ye ligne, ama bono, ye ligne éditoriale ya RTNC, yo ligne ya opposition, contre le pouvoir. Ayi. E mtsopara mwananyanyu mlona ligne ndziyo, ndo ndimene mwamu. Ze ndrongoo izo tsena, bon, mtsudja pvale, ndrongoo za wandru, mtsuzindjia sha bon, basi wo zamba yani. Eza saya pvanu wakati, ngamshano kaya, e sirikali, kwatsu saidia, kwatsu défendre ma journaliste. Sha nokera de, watukufu journaliste tsena rambi. Eri usise e journaliste yafanya. Kono yo mdjiruhusu bari we journaliste wade mndru. Uma mpwesheo, hari wanze wandru usuteni, kwa suteni wodje, ngodjo na wadjibu, hauka ngodjo djuwa ushitakiwa pour diffamation. Yo tsi nde journalisme yamba. E journalisme, nda yinu mfanyao, nde investigation, nde zihazi mfanyao, kauka existe hiyo. Sha kuna udjuwa bahari we journaliste, utsodjinika ukaya, haina mndru lo harumwa entsi yinu, haina mndru mtukufu, utsomrenda tsi hindru. Utsi journaliste, usafihi. Na pvanu ngazo za bendwa ndwazidjuwa. Kapvatsi mndru hunu duniani ya autorisé wa yade mndru bure, kaitakiri. Ngapvo droit ikao yo ngiyo couvert par ze droits de l'homme, kaya, eka humdeya, ngamina haki nushitaki. Ngapvo kapvatsi mndru ya violé. Eza saya, pvanu, ngapvo ye personnage, kapvanu ngapvo wandru kwatsu shinda wa différencier. Pvanu ngapvo Azali Assoumani, yazalwa Mitsudje. Ngapvo Azali Assoumani, président de la République, tafauti. Ye fonction présidentielle, une fonction sacrée. Président mkadjuma bezo ndzao. Kwani mwambeni exemple pvanu, wari nikole so pvanu. Rika pvanu we ngo shuru yono. Le président François Hollande, ramzambo bawe ze fêtes za wofanya Place de la République, wari nikole so pvanu za fêtes za démocratie. Bahi, wakati waka manifestation ya hema bonnet rouge, Breton. Bahi président François Hollande haka upvira Champs-Élysées, harwa kidju ne ma bonnet rouge. Ye CRS wa ramassé avec rigueur ye ma bonnet rouge wao. Hasibabu hindri, président de la République harwa kidju. E pvanu Farantsa ila tsi, kapvatsi démocratie mna. Sha, ola tsi François Hollande, ola président de la République, président de la République harwa kidju. Président de la République, ye ukritikiwa. Utafauti. Inge ngazo ze ndrongoo zinu, rizitafautishe, zisodjaribi hanja ze ndrongoo zinu. Hautimizi. Pvala mwamba ukana, ngapvo concurrence, conférence de presse. Basi Azali mwambe ukana, ulo uzazo wa démocratie. Démocratie nda yinu, wambe, rambe, rambe, wambe, rambe, karno lemewa. Eni sawa djo, utrende wambe, sitsodji. Eka sisi nera trende ngarilinda wadjo djibu, ngarilinda udja wangu zinda baba ba. Eka katasa na niso djibu lo iho. She shaka, si ngarambono ko pvanu ngadja argument. Shaka misiri ukaya wadjo ka udjibu iho, wadjo wadiso rilapviza. Wadjo mndru so baba ze réseaux sociaux. Wezo wadiso lapviza. Wadise muhandu zatru, wadise mabavu hatru, wadise apvo. Hata rimenyele débat démocratique. Waka wandru wedja taka tsusubuti warongowa. Aka warongowa kutsu, wandru katsu djia harumwa débat. Sha ngwendjiro handu zaho, iwo waparokaya, iwo walola. Iyo tsi débat démocratique ritsaha kutsi inu. Sha nge ladhimu rike na opposition constructive, rike pouvoir ilo constructif, rike na débat za fikira. Sha tsi débat za usafiki. Marahaba, monsieur le modérateur. Marahaba mendji, kabla ya usa masuala sa tsena, tsika utsani accompagner wanama waka udjibu masuala pvanu, haswatan le suala la raru la uzisiwa ni mwananyasi Adhim Fuad wa Radio Ngazidja. Pvanu mwanama Adhim, usira mwamba ukaya usa le suala ngudjuo rahana uzisiwa. Pvala Mwinyi kadjataziwa, iyo ni mhakikishao. Hatawa. Sha mi ngamdhwani ukaya hakana mission mbili, juzi, le 6 juillet, ya handani, hakautsaha ya défier daula, Sha haka utsaha yaonese owananya e visage ya kweli yahahe. Hamba nde namna mwanama SG Maulana zamba pvanu, ya ukaya haka utowa plein pouvoir en tant que président ya dji autoproclamé, kadja amini ye wamini mwahe. Bahi pvala juzi, haka utsaha yaonese e visage ya kweli yahahe ya ubadazi. Haka utsaha yende yatrompe mze wahe mze Mustafa Said Djei, nane mwananya Razida. Haukaya, inge mndru ya amini zenu nga défendre wo, hadjuka hapvini. Amdhani ukaya djo kiri ya remarque, hawono ma président. Sha, oyo wala ndisi orongowa, yaroneziwa, ani yarambiwo, ani iza kweli, pvala kaonesa ukaya, ntsusa mkweli kalima adjectif véritablement, sha pvala haonesa unafiki, ani mze wahe Mustafa na Razida unde, nondo djina unde fidja haya. Sha eza kweli, kapta mtaza hatawa, nane ngihaparisi watsu djorengwa, parce que hatawa sa e serikali mtsahawo. Apvo nge yapvo, wode na éclaircissement na kotsa ma porte, ngatsotuwa urenga maswala sa tsena, parce que nga wananyasi, ma journaliste, wa tsumono. Monsieur Barashid. O Barashid, Kamar News na BRTV. Mina masuala mararu, wenda mwenu wa rohemba wa tout yala. Monsieur le député Abdoubacar Saïd, rioka ya ye viol, yenge mfu, ayo fudjari udjirisiziwa ezi kamba, maduhazi wa sove ya warenga wana watutu warenda shahula. Wandru wakaza le shishiyo walile madéputé wabeba habari hata tsi sharia, tsi notsoni sotikivu wahao. Ngam proposer uhindri, ili ze ndrongoo zinu zikaze kifunge dingoni. Hauka ngasina 15 ans, 15 tangira, ize ndrongoo zinu zirendeha, hama wandru warama utwara. Ketsina fulani, ketsina fulani. Ngamdjo nika wa Komori miadi hindri ne makungumano, ili ze ndrongoo zinu zikaze kifunge dingoni. Ngamdjuwa humukade wahe le bibi la mshubani wa coronavirus. Pvanu mwonesa we jitihadi yahe serikali. Sha mdru uka harumwa emidji yontsi yahe Komori. Wakomori walo pvondze, wapviha mali tsi ntsashi, wasaidia. Eze ndrongoo izo kamtsina shukura, hau nganyina shukura. Pvanu ngamwonesao pvanu uka ye BAD, makungumanyo ya dunia ya mali, waona miliari 12 ridje mwane no bure. Sha haina usiku le djuwa laheya, usikini wendjezao. Utsindzi futwama ya wahe shababi Mkomori wendjezao. Ngamonao zibahari za Afrika, bahari ya Maore, yaani rihantsi mishindzi ya tarehi ndziro, harumwa entsi yahatru. Ehe. Ipvanu nganyi wahara ne usikini, hau nganyi wahara ne ze janibu kinyume mwezi, ikao ngamwi amini ule. Ule masuala hangu kwezi. Assalamu alaikum. Marahaba mendji mwananyasi Rashid. Ibn Muhammad. Alaikum. Ibn Muhammad, RTMC, mina masuala mayili. Mina masuala mayili, ma kabla yahe masuala, mniruhusu ndjifereshe, ismu ya RTMC. Wakati kao, ngwadjeliya kwa sababu wahele bavu uishiliyo, udjo kambeni sika ishiliwa baina yahe yezi, oliwa ndawo, ngapvitize commentaire kao zo hamba inu ORTC bis. Halafu mdjifereshe uka iyo nde ile paro, rikinywa mwahe yezi kama wenye opposition, au hakika kafanya hazi ya stahiki, mina kiluka yasi. Sempe yangu wadjo nika kado, kaina wanu watso hamba nuwawa, wali umjama basi wahe opposition. Rirenge, eni wadjo nika kado he. Masuala mayili ya muda wanu handani, lukaya mtaza Mwinyi Baraka. Yaani, ye mdjwelezadje, ya ukaya nganyina service de renseignement, yenda tabu shini, ishindi parisa mndru hata hapvaro hadja, Mwinyi Baraka akantsu djini, hadja hafete, haredjeo dahoni, entre guillemets, ari, hatrilwa harumwa ambulance, ya Mbeni ari, ntsudjua tsisomo djana harumwa la gazeti, halafu nyinyi kamnazidjua. Apvo ndo pvahanu ikao ngaramba uka, mwenye le mumtaza kwe service de renseignement, nge ona ubu ne shaka tsona karibu, kala. Le suala la pvili, tantsi wonesa ukaya opposition wafete mwaha djana, sujini. Donc, mwaha, même lieu wakandze nde wafete wazili. Le suala la mwando pvanu, mwaha djana dje wabuliwa, unu mwaha dje za bari nini wasubuliwa, makhsus de préfet kawo wenyi wa iho, pvanu. Merci. Naam. Mimi ngamdjo kabili député Abdou Said. Anazo nesa pvanu haka mfano wahe député Mungaya, harumwa le suala la Maore. Tsandza nidjuwe, hori humure mufanyio, wana fikira hindri, harumwa le jumba la mahakama, masuala madalili ikao, hata mpaka la pvanu wasi wasishiwa djuwa. Ina namnadje yangu fikira namnadje, wasunguwa na nyumba harumwa le suala linu. D'abord, le Ah, Stéphane Madi. Stéphane. Stéphane Madi, journaliste wa Mlenge FM na Radio Dunia Web. Suala langu tsikandza niuzise mbapvi, haukaya, ngaritundao makati ya mwiso yanu, ma opposants, yaani, madjonga de opposition, wesa waniso tawala mwa entsi pia, ngwadjihundra wa Farantsa, wendji ni hao. Yapvo ngatsuenda fatwa pvanu, kawana uka hata opposant mdzima, mkini udjoka harumwa entsi ya Komori. Enamna watawao. Est-ce que inu nge msatisfaisez oni, nyinyi wandru ikao ngamwimiliya wa entsi, oka, ma cadre wa opposition pia watawe harumwa entsi, hau nganya fikira ndini, haukaya, wontsi pia ngariwaonao eka ngwarongoa, yapvo ngwarongoa Farantsa, sha hunu Komori, kapvatsi hata opposition, ikao ngwarongoa, est-ce que inu nge satisfaisez oni wandru mwimiliya entsi, hau nganya fikira ndini, kutsi masuala hama ndani. Sikazani. Masuala ngadjao ndo mashema, alhamdulillah. Nushukuru Bwana. Ndo ma studio ze thématique ngara zi présenter pvanu. Ngandjo hama masuala he débat ya sisi ya kanisa. Anisa, mdjo djibu mbapvi inu ya Stéphane la mwiso. Donc, est-ce que omtrawo wahe wa membre ya opposition nge satisfaisez we sirikali, au ketsu wa satisfaisez? Ukaya, si karidja taza, karidja ba kudata, ridjo djibu eka ngapvo opposition idjoka pvanu ke constructif. Tsi ndo karizamba karidjo djibiwa, sha ndo kanta constitutionnellement c'est bien défini. Harumwa constitution ya 2018, ngapvo place hantsiziwa ye secrétaire général de l'opposition. Apvo ntsu amini, uka ridjo hantsi ndrongoo hama ndizo harumwa constitution, haritsina rikaude, ridunga ndrwao, wendezao. Yesu ndrongoo ifanya nasi. Sha pvala tsizonesa pvanu ka wandru wanu hama watsindzisare, yo ndo trawo. Hama watsindzisare, yo ka ndo trawo. Zabari ndrini, Razida yabaki. Zabari ndrini, Mustafa yabaki. Zabari ndrini, Maître Mahamudu yabaki. Zabari ndrini, Karihila yabaki, hata no wabaki yapvo. Halafu ngaridjo djuzisise, zabari ndrini, owasaya watrawa. Yatrawa ngena shamtaza. Yatrawa ngena shamtaza. Ngapvo watrawa, sha ngapvo wabaki. Ngapvo watrawa, ngapvo wabaki. Nidjie harumwa le suala la mwananyasi Ibnu, parce que hana interpellé, ukazo kweli tsizamba, uka 6 juillet 2019, ngapvo mambo opposition ifanya ntsuchi. Leo, ye 6 juillet 2020, wa kwandza wefanya wasilu. 2019, wala, hena mrele uka bese wende, na pvo wa invitation, na j'ai les preuves parce que wakati razifanya raka uziwela, sizifanya mafoto ngizo yapvo ngizo archive. Na wakati zapvo, wakati ukodjwa invitewa, waba kabla uzi pouvoir, kwatsu opposer président de la République. Ngo harumwa acte zo déstabiliser ntsi. Ngo harumwa acte zo handza warohitswa. Eka ngari shila sontsi pia ni ma journaliste par juzi ni procureur de la République, soit c'était le 3, soit c'était le 4. Pour des manœuvres de déstabilisation, et usiku ya indépendance. Kazidjarudi ya harumwa conférence le procureur de la République yefanya, sha hata nusu yaha waconvoquewa à la gendarmerie, wenda washiliwa. Donc, wamfuka pvaka les raisons yo kwandru wao, wazilwa, watsifanye fête, no katikati zao pvanu harumwa ye exposé yangu, ya ukaya wanandru wanu wadjitiya harumwa manœuvre za déstabilisation, na urenga mdji ufanye symbole wa union de l'opposition, u exposé harumwa mdji wa insurrection, monsieur Ibn. Merci. Samahani, ntsokandza niendjeze yapvo, harumwa hadisi yenu yahe maopposants. Hana rilo djuzisa, eyi opposition ndayi. Hauka pvanu, ngeladhimu ritafautishe isho yahe zinu zitrendwa za kisiasa, na wandru watsahwao ne justice watrawa. Nusu pvanu, mana zinu faits zilio za kweli, karitsuka za mndru karamba wezo rishia, uka zinu ndrongoo za mahakama, si karitsundjia za mahakama, sha kena hauka pvanu miongoni mwa wandru waroze drapeau apvaha walo Farantsa, Hassani Hamadi, watrawa, haukaya kadja kandza besi yafanye bilan hahe, harudi kadja kandza afanye passation de pouvoir. Ye wenda si. Ngapvo Archimède, Archimède hatrawa haukaya ha impliquéwa harumwa atteinte à la sûreté, yo nde mahakama, tsi ndasi. Hatrawa, haka trawa mahakama, sha kadja katrawa ye sirikali, nde mahakama. Ngapvo Tosha Djuhari. Tosha Djuhari uwo, hasitewa, harumwa zitrendwa za déstabilisation yahe ntsi, hende zahe ipvo, hende yarenge drapeau ipvo. Apvo ngamwandzo riwone, epvanu ye opposition ndayi ipviri rivunguwao. Wanu walio, wadja wa déstabiliséo. Kawo, même sharia shiwazia. Kwakadja paro chance ya hana maprésident wayili, yukidja paro kiri. Eza saha utimizi yapvo, pvanu sisi parti CRC, mrasi djari nika leçon ya opposition. Sifanya 10 ans ya opposition. Endo mndru arona hunu tambu. Endo be yarona hunu rangu mhondo. Endo be mndru yarona hunu radjusamini ratini ya mndru. Na pvanu wawo juzi, wanu wawo harumwa ezi juzi, wadja shinda fanya hata wastahamili hata maha mingapvi ngapvo, wapveze juzi juzi, sifanya 10 ans. Eka fikiriyo, kabla rika utamini, rika utamro hunu, rika huwa wandru, wakomori wadjo rudi warinike confiance 2016. Kwadjo rudi confiance. Shezo rafanya hindri, ritireze leçon za gouvernance ya pvira, rikantsi ridjihudumu, riredjeye maraya, rende rikantsi rishiliye zo wafikiriyo, riwahulize programme yahatru, rindjiya ho midjini, ridjibaliya d'une façon républicaine. Izo ratsuka udjibiwa rikofanya communiqué. Izo ratsuka udjibiwa rikofanya conférence de presse. Iyo nde opposition, donc sirika opposition, sha opposition républicaine. Sha uparo sha opposant ndo tamini harumwa avion ya président, yo adui. Donc, iyo mono juzi, ya tazemini, ya ula katoza dalili ni kaka kaka ndrongoo za mchele purushi. Na hwambia wandru ukaya, e dunia ya dja pvaha, e mikataba rasmi ya nasema sina zentsi, nga uzone kwa mkana uto ya djani wa hitswa cha wale humba chi, kwa unawa pvaha. Hauka pvanu Madagascar, pvanu kwatsu ripatsa, pvanu ngwarilipvao. Hauka pvanu Madagascar, pvaka mndru ya wandru Madagascar, hata wa hunu, ye État comorien wa extradé, wakati ya Afrika, wakati wa président Kiliba. Ye criminel wa dja pvanu, ye État malgache wa demandé, pvaka sina mkataba wa entraide judiciaire, sina Madagascar, ye daula Komori, ye mndru wa dja pvanu harengwa, hatrilwa harumwa avion, haredjezwa Bushini. Pvanu djana, ye Bushini waka urilipva. Haukaya, mkataba wo nguwo baina ya zentsi. Engera kwa mrasi dja djirendo kana kudjo dja hunu, ya dja fanya msadjadja, ya porter atteinte à wanaloma welezo zibadji, lo suala la saya, mnyoro tsizo député, lo nguli djuhoro, nguli halabisa. Sha ntso kandza nonese yapvo, ino farka ya opposition na zinu zili. Marahaba. Marahaba mendji, kabla unika député, tsika utsani ministre Mabi, wa mwale suala la Stéphane, pvanu, si maisilamu, ripviri mo likoli, ripviri mo shioni. E opposition, wala, ngwana mabwade harumwa ze mbio za haki. Haukaya wadjihadaya, wahadaya, owanyuka koko, ndo wahadaliha wawadunga. No wandru wala, wavumbulwa harumwa Kur'ani. Ndana mdru akaya, يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Le kifu la dungao wakaya, في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Wandru wala, wafa ngwahadayao wandru, na pvala wakohada ze nafsi zahawo. Wakati wala mahafula, waparisa ukaya pvala waka udjihadaya, kwadjakana argument, waono ukaya naritawe, tsina haja uka ntsi inu ibaki harumwa amani ikao pvo, sontsi pia ndzima, nguhutadjio ikao harumwa ntsi inu. Andronike Mwanama, député Abdou Said. Ewa, marahaba mendji. Bon, apvo na udjibu le suala la Ben Rachid Hussein Fiol. Kamdjoka ni suala muhimu lilo dziro nuno ndo wa mentsi hatru. Uliho ne zidjiriyo. Napvo juzi ame discours ya raisi wahe daula, e hadisi inu hairenge mihono mili, ikao le djuhudi la raisi wahe daula. Eze hazi izo uzandisa, e madéputé pvatru ngasi hamweze réflexion, e namna ya accompagner, ili rishinde, owade unu nguziye, no kutsi ficho. Emana ngamdjuwa uka e code pénal yahatru ngapvo lacunes zindji, ngapvo ndrongoo zindji kuka itsoendelea no wakati, yapvo eze hazi izo ngazifanyiwao, haraka yapvo eka Mngu apvendze, e ntsi yahatru ngedjo shinda ikane ze kanuni. Ne mahutadji ya ushinda kizi wade unu, inshallah. Ngamdjuwa uka wandru wendji, makati yanu katsusiwa, surtout wandru kunga wana wati Mungu kaya, daula inu, ngasi madéputé, gouvernement wili, ngazotsa tsanganyihana, rishinde ritowe djawabu, na ushinda riziye kabisa, owade unu, ikao ndo wangamizo wana hatru, inshallah. Upande wahe, o maskini wahe ntsi yahatru, usikini, ngafikiri ukaya, entsi yahatru, ngantsi kolingana zana ngezi inu, umaskini upunguza. Na uwa uka wendjeza. Imana, ikana maha 10 kwadjaka mwenje. Apvangu kayi, ngahane maha 10 yapve. Emaha 4 ya raisi Azali, wakuha hazi zinda. Yapvo, plus hazi ngazibuhao, plus wanu wahundrao maesha ya kaye. Eko djo hamba ukao, entsoni puha, le mafura puha, le gashi li puha, ndrongoo zindji, ze charges za université zipvula, ndrongoo zindji kwe daula inu, ya koloniser ngaifanyao, ili isahilishe mwana Komori, ili isahilishe population yahatru, yapvo lazima ze ndrongoo pia izo zafanyiwa, ngaitsongezao wanu waishio ndro ngaha ne maha 10, 15 yapvi. Uzisa pvanu upande wahe, ze associations zo midjini, no miradi ikao ngwasaidiao hakuu uhusu wade wa Covid-19. Ande discours ya raisi wa daula hazifumbua, hashukuria jitihadi ifanyiwao. Djehelo hata juzi kama conférence de point de presse, mimi wami tsizamba, ukaya ngakutukuzao, ngakutosao jitihadi, mana entsi yahatru. Inu tsi ntsi tajiri hakuu, mana tsi zinu ajira, sha ho msaada wahe diaspora positif. Ho msaada wahe midji, he misaada yahe miraya. Itsongeza owade unu wana ndro, ngwaona ndro, hata apvaha inu, ndo ngapvo shukuriao, ndo ukaya idaula, hali yontsi kaishukuriao, jitihadi ifanywao, eka nde diaspora, eka nde midji ne miraya yahatru. Upande le suala lahusu e relation yahatru ndasi na Maore. Kamfika ngapvo commission ikao ngaifanyao hazi uhusu le suala lahatru ne Farantsa uhusu le she isiwa sha Maore. Yapvo, e hazi iyo ngazifanyishihao. Sha holiho unu occasion inu ikao kena usiya. Baki ze hazi izo ngazifanyishihao ili undre djawabu. Idjoka daima, idjoka lahatru siwa, emasiwa zipvumandwa shina tsanganyia le siwa la Maore, ikao ngamwamini ukaya, ele siwa la Maore ngalidjo redjei, ntsudjuwa ka hamwe maha idjao, haka kapvanu, hau ngedjo homo, sha ngamna twamaya, emana, hamwe dunia. Wabaki ka ntsi mbili zilo colonie, le Sahara Occidental, ne Maore. Na pvo zika zaidi ya ntsi 200. Yapvo leo basi twamaya ke ntsi yahatru ya Maore idjoka pvadzima nasi. Yapvo baki hazi izo ngazifanyishihao, sha kaila uziya, eka leo tsilaani. E namna, e ntsi ya Farantsa, ikao ndo lune dhwamana he sécurité ya Maore, wahantsi ze ndrongoo zinu zikofanyishiha heni wakati. E mana hena mndru yadjafanya mihunu, ngutsotalia ha Maore. Hena mndru yandza yadje yatsambaze ntsi yahatru, yaitse msa mamsa djadja, ngwalao hayiho. Na wo ndo wadji wazao, hau yo ntsiku, walona nafasi, walona ze ntsida, ya uziya ze ndrongoo izo, ngahanasi. Na wo ndo walona administration ya ishe isiwa isho, ya hulazimu ni laani ezo e Farantsa yafanyao, ame she isiwa shahatru sha Maore, kaitsoka bahi ya coloniser ye she isiwa shahatru, eno biyo ndasi nao, ili ye she isiwa shahatru shiredjei. Sha ngwahaoma uitabisha na uidéstabiliser, heze ntsida zahao walo nizo iwazifanyao, hauka kwatsuandze ntsi yahatru yende usoni. Marahaba mendji. Ewa, marahaba mendji, kabla uconclure, ngapvo suala muhimu, e mwananyasi Oben Rachid yaluzisa, uhusu ze viol. Mwanama Oben Rachid, ikao ko masuala yao, mashallah, yaka pertinent. Le suala ze viol, ngamdhani ukaya, ngamshelao nyontsi pia, ye acte yafanyiwa ni mwana wa jeshi, baada ha viol mnaimana. Wakati kwadjarenga mwendji, e sirikali wa réagi, particulièrement le jeshi la daula, ntsini mwa ushangirizi wa Colonel Youssouf Djihadi, e bwana woyi hasa hatolwa katu oharumwa ze hazi ikao kwadjakaya, katsi mwanajeshi wala katsi mndru za sirikali. Na nangara aminiyo ya ukaya oliho lo muhimu ya raisi wahe daula wonesa juzi, eze, e mahakama, yontsi pia, ngwadjo renga ze hadhari, owandru wanu, e haraka ka Mwenyezi Mungu yapvendze, waundane ne sanctions zahao. Apvo nge, kabla ya utimizi, ha dzina lahangu, na dzina la wandru nakantsi wandamiao, nano wandru ikao ko ndo waongozao le shama la CRC, ikao ko rihundre amri nao, dje rifanye conférence de presse inu, ngarimshukuriyaoni wananyasi ma journalistes, ikao ko rimparani, mshini mwaswili pvanu. Haukaya, enge wara mparani kamdjadja, kadjadjo karifanya e conférence de presse hanyu, yahatru inu, nane kamdjadja, katsina ndrongoo la djushinda rimfanyeni, rimsanctionneni. Apvo nge ngashukuriyao e volonté hanyu, ya ukaya mkubali mdje pvanu. Ya nkado ya pvili, enge ridja pvanu, ri exposer ze thématiques zahatru, kamdjanusa masuala, e conférence inu, kedjadjokana e fasiri hanyu, la kawitsaha, wa imma, mdja, muse masuala hanyu, ikao ko yanu, yakautadjirisa e conférence de presse inu, rishinde, rionese ha uradji, eze ko ikao ko ndo razi développer pvanu, ha mwiso, ngamdjushukuria wananyasi ikao ko ripanga ze ndrongoo zinu ndasi nao, wakantsi yapvo ndawo nanyi, ili washinda, wadja wahima pvanu, rakantsi nao, rafanya e conférence de presse inu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namwona wo, wangalizi watukufu wa Dunia Web, nana mgeni tarika ujimunda harumwa conférence de presse, ikawe